Bayisithupha abasokwa asebeshonile Eastern Cape silokhu kuqale inkathi yokusoka ababili basenyandeni eOR Tambo. Singatsho okokubana elo nani kukuphela kwalo. Ngumnqweno wethu into yokokubana asingebi nabo abanye. Sivakalisa kananjalo uvelwano kumakhaya achaphazelekayo. Umntwana Benz Ncamashi uqhuquzela abazali ukuba bayibandakanye nomsebenzi weingane zabo ukunqanda ukushona kwazo ezikoleni zokusoka. Apho abazali bezilahlela bezinikela ngolwaluko labantwana babo, abantwana babuya bephilile. Unjawunje oku bayakwazi ukuhlala intlalo enxwemekileyo kwizenzo zokuxhaphazeka. Nakho ke okutholakale ezikoleni zokusoka ezivakashelwe. Phakathi kwezinto esiye saziqaphela ngakumbi phaya kulamandla weBuffalo City, sibone apho ukusetyenziswa kweziyobisi. Ubanjiwe kwangoko lowo. Okwesibini, koluswa abantwana, iintsana. Umntwana ona 14 uyawuba indoda njani? 15, 16, ukwehla, ubone okokubana yintlonti le yenziwa apha. Okwesibini, uyabona ke leyo yona ndayibona uba hayi ngoku ikwelinye ikhabathiso nezinga. Xa sifika esuthwini, nasi Speed Point. Speed Point silapha, iibhotile zotywala zilapha. Uyabuza ke ngoku into yobana yintoni le sikuyo. Yiyo le nto endithi xa abazali bekho izinto ezinjalo azikwazi ukwenzeka. Ubona kwa intlobo le yamakhankatha, izandla zimnyama ngathi zinetela, zimdaka, iinyawo zinamasa. Inkangeleko le yomntu olikhankatha ofanele into yokokuba unika imfundiso ngobuzwe, unika imfundiso ngembali yesizwe. Belihambisana ke nababambe iqhaza okukhona kubo izikhungo ezihlukene, uhulumeni weindawo, amabandla, abaholi bendabuko kanye nekhomishana yamalungelo olwimi nenkolo.